Аҟәатәи аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳаи аҵараусбарҭа аспециалистцәеи еизеит Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Иазыԥшын ҳаҳҭнықалақь ашколқәа рырҵаҩцәа алархәны имҩаԥысраны иҟаз онлайн-конференциа. Акарантин ԥҟарақәа еилагамызт. Амала ашьыжь 11 сааҭ рзы изыԥҵәаз аконференциа сааҭки бжаки иахыԥаны иалагеит. Арҵаҩцәа онлаинла аконференциахь рцәырҵра техникала еиқәымшәеит. Аурокқәа онлаинла рымҩаԥгара иацу ауадаҩрақәагьы абраҟа иааԥшит. Аконференциа аалыртит Аҟәа аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Ашколқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу арҵаҩцәа онлаинла илзеиҭарҳәеит аҵараусбарҭа аиҳабы. Дара зегьы ргәаанагара акы акәын, ирҳәеит аурокқәа онлаинла рымҩаԥгара ишақәшаҳаҭым, техникалагьы ишеиқәшәам. Уи адагьы ахәыҷы ашкол адыррақәа рымацара ракәӡам инаҭо, ашкол ахәыҷы дааӡоит, дара-дара еиҿцаауа иҟанаҵоит ҳәа азгәарҭон арҵаҩцәа. Ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьазы арҵаҩцәа иҟарҵеит ажәалагала хымш ашкол ахь иныҟәаларц аиҵбыратә классқәа, иаанхаз хымш аиҳабыратә классқәа. Иҟаҵатәуп хымштәи аҵара, нас, Ирина Ԥиҳәа ишәҳәо. Зегьы ҳара ҳақәшаҳаҭуп. Аха абра аҟасҵазгьы, убри аҵара апроцесс ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысрц, 35 минуҭ акәымкәан, 45 минуҭ ахәыҷқәа алагарҭатә класс ахь иааиуа ишьҭыхны абаҩ роурц. Аха исҳәар исҭаху аԥсуа бызшәа, абыс ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳаимадара хәыҷӡак иуадаҩуп, аҳасабра, аҭоурых, аурысшәа иахьа иаҳа нас асоциалтә ҳәаақәа рҿы иаартны уахәаԥшуазаргьы, иузымдыруа акы уа инаҵшьны иазгәоуҭаргьы ҟалоит, аха аԥсышәала ҳаицәажәара ишахәҭоу еиԥш, ақәыӷәӷәара ықәыргыланы ишахәҭоу аԥхьара, аиҭагара, ахҩалара, жәеинраалак ус ируҭар, ирҵаргьы ҟалоит, аха аԥсуа бызшәа умаҳаӡакәа аҵара уадаҩуп. Аҟәа аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа арҵаҩцәа ирҳәаз ашколқәа фымштәи аҵарахьы аиагара дадгылеит. Ҳазҭгыло ҳәа иҟоу, уи иаанагаӡом зынӡаск ахәыҷқәа зегьы ыргьежьны ҳәа акәымкәа, ихшеихшаны ахәыҷқәа убри хымш аиҳабыратәи акласс аҵара рҵо, нас хымш аиҵбыратәи арҵаҩцәа зегьы ақалақь аҵараусбарҭа иаҵанакуа агәаҳәара рымоуп асабша, абри ҳара хәымш ҳамазар, иалҵит фымш, абри асабша иҭагӡаны ихарҭәаауа, убас насгьы аурокқәа мыркьаҿӡакәа. Уажәы ҳара акарантин ҳцаанӡа 30, 35 минуҭ акәын иҳамаз аурок амҩаԥгара. Уажәтәи аметодистцәа ишырҳәо ала, иҟазаат аурокқәа 45 минуҭ, убри 15 минуҭ иацаҳҵо иаанагоит иара апрограммагьы ҳазҳахьӡап ҳәа. Иахьа ашколқәа акарантин ахь иандәықәҵо аамҭазы аҵаҩцәа WhatsApp ала адҵақәа роуеит, аха урҭ рынагӡара ихымԥадатәины иқәгылаӡам. Еиҳарак ирҵахьоу ауп изхысуа, атема ҿыцқәа рырҭаӡом. Избанзар, иҟоуп ахәыҷқәа атехника ахархәараҿы ауадаҩрақәа зԥыло. Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа лгәаанагарала, арҵаҩцәеи дареи еиқәышаҳаҭны, хымш аиҵбыратә классқәа аҵара рҵо, иаанхаз хымш аиҳабыратә классқәа ҳәа ргәы иҭоу аметод шәҟәыла еиқәыршәаны, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистррахь инарышьҭраны иҟоуп. Ари аметод ҿыц алагалахо мамзаргьы иалагаламхо азы аӡбамҭа идикылараны дыҟоуп аминистр. Макьаназы ҳарҵаҩцәа онлаинла аурокқәа рымҩаԥгаразы амастер-классқәа рҽазыҟарҵоит. Урҭ мҩаԥыргоит ари аус аҿы аԥышәа заухьоу Екатеринбургтәи арҵаҩцәа. Иҭышәынтәалам аепидемиологиатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны онлаинла аурокқәа рымҩаԥгарагьы ҳарҵаҩцәа азыхиазароуп. Араҟа иуҭахы-иуҭахым аҭагылазаашьа уацымныҟәар амуа иҟалар алшоит ҳәа азгәалҭеит Аҟәа аҵара аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.